Singashweni kancane nje angizothatha isikhathi eside ngiyasibona sesihambe kakhulu kodwa ngicela nje sitshone isi-backup ningavakali ukwedlula thina esulwini ndibona isikanyesi nayimvula ivela phezulu ezulwini ndibona isikhanyesi nayimvula ivela phezulu umoya wami uyabuya uthulisa nje bafana baba bahle nidlelele phansi ikhona lento for few minutes for few minutes sithethe naye yes singahlabelelani sodwa sincokole naye for few minutes. Glory to Jesus. Before I'm going to very there's a short and brief first one because this is a good birthday and baninzi abantu ofuna bathethe bagoduke kusakupilanga kodwa kukhona nje lokho kusenhlizweni yami andazi bangubani lo unale ngoma ivukayo ifana nale yami obisiweyo naye kuthina ngoba sihlangene ngabantu ababisiweyo xa sidibene nabantu ababisiweyo funeka icace into yethu. Hallelujah. Abantu abasecebeni kasomandla. Hallelujah. Sitsho nje very soft bakusile manje uyi-one siyi-back up very soft sithethe naye Hallelujah. Ngoba uma ngaba sithetha naye uThixo kungaba khona kangamndwendwela xa sithetha naye singahlabeleli ngoba kuyingoma kodwa sikhulume naye. Ungenza ukuthi xa uthetha naye utsho kuye ube khona kanti umuntu amkhumbulileyo birthday celebration. Glory. Amen. Ngoba akwenzeka nikeze attention angenzi into. Amen. Singanyuka yini noma kwabini kanye ndiyasimshayeleni izandla ezikhulu egameni likaYesu. Then sings my soul, my Savior, God to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, then sings my soul, my Savior God. How great thou art, how great thou art, how great. Umkhulu andazi uba lo muntu owayeyikhompoza le ngoma kwakwenzekeni kodwa wamangaliswa ndizile nje kuqinisa sihlobo sam. Ndiyabingelela abaculi bakaThixo bonke fivefold. Tata uNkulunkulu asigcinele wena. Cala sibabetheleni izandla ezikhulu bangcwele. Hallelujah. Sababulisa onyawo-ntle bonke bafundisi bethu bagcotywe bakasomandla abantu abanenhliziyo ebanzi abantu abanenhliziyo enkulu. Siyababulisa egameni likaYesu abaphathi bemfihlakalo. Cala sibe ngenyawo silimandla sibonge uThixo ngabagconywa bakhe. Yes.
Hallelujah. Amen. Noma zincinci ke kodwa, noma zincinci zingathi sityhafile, zibetha ngabantu abaqondileyo. Hallelujah. Hallelujah. Sihlala phansi. Ndibulisa ootata bonke, ndibulisa oomama, abantu abatsha, abantwana, our MC, i-President Worship Team, oobhuti abasibethelayo, ibandla lonke likaKristu Yesu, aboobhishop bethu abasivulela umnyango basibe khona apha. Ndiyanibulisa nonke bangcwele egameni likaYesu. Ndiyalibulisa nonke egameni likaYesu. Ndicela nimtshono amen ukwenzela uba ndizoseyiva ixesha. Ndiyanibulisa egameni likaYesu. Haleluya. Siyambulela uThixo onathi. Siyabonga kakhulu kutata nomama uThagatha ngalo mnyhadala omhle kangaka wokuzobulela uThixo nokuzothokozela usuku lokuzalwa. Siyabonga uThixo uba nisiyenze nathi sibe yiphathi. Ndingumama uSibanyoni ke, ndihlala eVaal, nditshatile. Nditshatwe ngaphaya eKZN eMthubathuba. Andihambi ndodwa ke bangcwele, ndihamba noNkosi wam uTata Sibanyoni. Ndicela abe ngenyawo apha ekhoyo, simbethelele isandla. Sindisiwe ngokubalulekile. Ndiyamthanda kakhulu uYesu. Izono zam zixolele, ndalandwa sisandla senceba. Yiyo nje into endimisileyo, ayikho enye ingaphaya. Ndimiswe inceba kaThixo. Siyayibulisa ke ifemeli yakulo mama, intoba nakuloo tata ikhona. Siyababulisa bonke abantu abasizele nabantu abahle kangaka. Ndicela sibabethelele izandla egameni likaYesu. Amen. Siyababulisa nabantwana bethu. Yes, you know, apha ekukholweni kunabantu ababalulekileyo esibalibalayo, abawenza umsebenzi kaThixo ube lula xa ubiziweyo. Amen. Xa si-appreciate abefundisi, kubalulekile nokuba appreciate abantwana babo. Amen. Abekho abantu ababalonely njengabantwana babefundisi. Bashiywa oko okanye kuhanjwa nabo oko. Ufike ukuthi bayakhula ke ngoku le nto yenkonzo, abanye ngenxa yokubona abazali betreatha kabuhlungu libandla, bakhule bengalifuni, belicaphukela ibandla, bengafuni kwanto ithetha ngebandla because babona ukungaphathwa kakuhle kwabazali babo ngabantu abazibiza babasindisiwe. So singabantwana bakaThixo sisindisiwe, funeka siqaphele indlela esenza ngayo. Aba bantwana baba ngaba bancinci, xa bekubona ushawuta umzali wabo akukho kumnandi. Xa bebona usenza noba kanjani akubi mnandi. So iduty yethu njengebandla to fill those gaps zokuthi bona xa bengabi naxesha kodwa thina simveze uKristu kubo. As they are ministering to us, we need to minister back to them. Sikhona bazalwane, siyahlanganyela kwizidingo zabo ngandlela zonke. Amen. Wena befundisi bazalwane, you know, indaba kaNkulunkulu ine-order nje. Ayifuni uba sebesiyingenelela so that isuthe thina. uNkulunkulu nguThixo we-principles. Xa ufuna uxabana naye, phatha udlapha umsebenzi wakhe, then uxabane ke noThixo. Ezi zinto athi don't, wena uzenze, then ungakholwa kodwa uxabene noThixo. Sikhona nibangcwele. Andazi ndifuna nje uba brief, thethe shortly noSingabo nebandla likaKristu Yesu. Xa ufuna uxabana noThixo, qala ususe i-attention yakho kuye, uyibeke ebantwini, then uallow inyama yakho ikucontrole kukhonzela uThixo, then you fight against God. Sikhonani bazalwane? When you want to fight against God, ube ngumhlubuki in the house of God, shift from
ukujonga kuye then ujonge ebantwini then uzoba ngumhlubuki okhonza uThixo, a rebel in the house of God. Sikhonani bazalwane. And yiyo ke into esiyifumanayo kwibandla lanamhlanje, sifumana abantu abakhonza uThixo but beqabele noThixo. Abantu abaxabana noThixo ngabantu abangayihloneli imiyalo yakhe, fana nabantu abaphila ekhayeni kodwa bengayithobeli imithetho yekhaya. Uma ngaba uthi pha kwakho mama umpostoli ufika ngo-6 then umntana wakho afike ngo-7, uphinde uthi ngo-6 uthi uthule ungabe sathetha uthi sendimyekile, lo mntwana lo ngumhlubuki kodwa uphansi kwemfi yakho. Sixolelwe ngabahlubuki in the house of God, but they are under the roof of God. Amen. Same thing that uAdemakayenza is the same thing that the church eqhubeka iyenza. Manje njengezinto ezincenza before ndabelana nezo ukuthi the Bible says you must honor our parents. Masibahlonele abazali. But you will find out in the church that kunabantu abangabahloneli abazali and using ukuthi bona bayakholwa but abahloneli abazali. Kube khona futhi imiyalelo ethi naba bathobeleni nabo banikhokhelayo. Yes. But ufumane uba kunabazalwane abangabathobeli because bene-rights, kunezinto ezenziwa lilizwe but okungamelanga thina sizi-aplaye in the house of God. Ngamanye amazwi idemocracy eyenziwa lilizwe asiyenzi apha. Apha we live according to the word of God. Everything that we do it sirefera in the word of God ukuze singabi ngabahlubuki nabazalwane abatoyitoyayo. Sikhona abangcwele. We don't even compete with the word of God. We don't even reason. Linguyebo no amen. Sikhona abangcwele. Izwi likaThixo. And oh my God. And xa sifuna ukuyibona le nto bafundisi bam inamandla kangaka yevangeli idlulela kwisizukulwane esilandelayo, kumele sijonge izinto thina ezasigcinayo ukwenzela ukuthi uma ngaba sikho kubo then we are raising a rebellious generation. Ngoba isizukulwana esidlulileyo besingarizini. Ngiyakhumbula qala kakuke kuthiwe enkonzweni vukani ngo-5 o'clock bengcokana nomnumzana waNizondo kuba kuthiwa vukani ngo-5 o'clock i-morning devotion ukhempiwe kuthiwe intombazana eyoqala iyobasa basela abantu abadala ibasamanzi then kuvuka ngo-5 a.m. uthi ngo-5 a.m. xa ufika umama notata beguqile kwi-altar kaThixo bethandaza becwina. Ndithi ke ngoku lo mzalwane ndinento ethi uba ucwina kwabo kwi-altar kaThixo kwakuzisiphungela imnandi likamoya oyingcwele. Sasithi thina xa singena sisikwe sigcwaliswe lelo phunga lemithandazo yabazali bethu. Besibona izinto bokumele uba ziyasehlula kodwa singakwazi because of kwakuqhunyiswe tempileni. But into esiyenzayo namhlanje ukuba siyabenzela abantu bokumele uba siyabayalela uba benze. Yes. Sithi bazothini ngoba ngabantu abangamameliyo then siyayenza kanti siyababulala. Kuqala kwakulula ukuthi umuntu omdala egcwaliswe nguThixo xa ke kuva ukuthi ume apha uthetha into engeyiyo aphakame azoqonda i-microphone and ungabi offended but usuke uzilungise. Kodwa namhlanje siyoyika ngoba sithi bayalimala and kubakhavareni wethu we are exposing the house of God uba kube indawo elula yokudlalela izinto zangaphandle. Ubona ngabantu abakhiqizwa i-altar yethu ukuthi inene ngabantu esibaprotectayo bayalimala kodwa bayalimaza. Kama ayivuki igeneration enomona ngezinto zikaThixo. Ayivuki ngoba uma ngaba kungavuka leyo generation sisiwa kungahlatyelelwa ingagqitywa ingoma sicwile ebukhoneni bathi kothetha uThixo siphume silula.
People that spend hours for YouTube, spend hours for TikTok, their altars are empty. Sikhona bangcwele. Andifuna into ezinje kodwa ndithi indlu kaThixo ayiyona indlu ye-performance, hayi, kodwa yindlu yamandla, yindlu yenkazimulo. But ezi zinto sizidawunlowuda bengekho abantu. Sithetha kakhulu kwi-closet, sibe bancinci apha, siwadedela amandla, siwadawunlowude kwi-closet. And we use every opportunity to show up and to exalt Christ as the only true chief cornerstone of salvation. Akufuneki le-age ukuthi ngotata umthetho kudala base ndithi mna a young teenage game up enexesha lothixo uNkulunkulu akhululwe bothweyo aneliswe yindlu yamandla. Then iincoko zikaThixo zisindwa ngamandla mental, ngoba abekho abantu that are ready, that are prepared like Elisha to take iBethel. They are very pleased, but we altar baneziso zikulu, but apho phambili baneziso zikulu kwi-closet they are empty. But belapha bekuzana ukuthi ngubani lo, because we don't know this voice. Because umuntu ohlala noThixo, umuntu okwaziyo ukuyi-raise sound prophetic, whatever that akayenzayo uba yenze prophetic, uma ngabe thandaze, because umzuzu ukuthandaza, uthandaza izulu livuleke, abese sithi uthi amen. Jesus. Sikhona bantwana. Glory. Ndiyayililela igeneration yesizalayo. Woman of God, ndiyayikhalela ngoba igeneration engakwazi amandla ifike si too much relaxed. And uma ngaba i-altari zibambini, ikhona enamandla ezindlenye, masiqaphele ukuthi le yezwe ingabi namandla endlini kaThixo, ngoba sizobuyela back to ixesha likatata uEli wadedela yonke into yenzeke. Suki kaSimolo. Ndicela senezwile Nkosi. Ndicela sizawubuyela back kule generation katata uEli. Ayithula uEli kangekho nto akayenza kodwa kukuthula. Kwenzeka konke kodwa thula. Babangaphi abathulayo ubudlule umzalwane wakho pha ehagele nomfana ungazi uba kwenzakalani, kade abuya azodumisa apha, then uthule. Siyababaleka. Bangaphi abathulayo, uyayibona ukuthi kune-relationship engekho ngcwele, but lo mntu uyiminister in the church of God, and umbekile because of uzolimala okanye abekho abanye, indlu kaThixo ayishoti. Hayi, ayishoti. Xa inabantu abammeleyo uThixo ayishoti. Hayi. Xa inabantu abanekhwele ngento kaThixo ayishoti. Ndike ndithi ke sesongela ezwini lenkosi ndithi kwi-younger generation le endike ndibe nexesha nayo, ndithi ungathi ucingela uba xa ubapha emayikhini aba bantu bahleli phantsi abamazi uThixo. Don't misuse the opportunity and don't despise the audience. Bayidele indawo kathi kuze uthi kagcine. Ndithi kubo uboyika ukuma noba yi-5 minutes, wazi ukuthi kunabantu abanamakhala kamoya bakudala bekuskenile ume phaa. Ithuma ukuqonda ukuthi ume endaweni kaThixo uyamcela uba ingathi sengayibeka le microphone ngoba one day izodlalwa ifilimu. Ndibaxela sungabe unga-excitwa nazizandla, unga-excite ukuthi uyabashumayela abantu baphakame, ngoba lizwi kaNkulunkulu
ezo zinto ezo masengasithokozeli, masithokozele bamagama elotyeni. Ungavuyeli nokuthi uyatrenda kumaphosta, but uvuyela ukuthi igama yonke into sisike sibuya apha siye enkosini sithi inkosi ngenze kahle, undixolele apho ndingenzanga khona kahle. Bazali niyahlonitshwa le ndawo, hlonitshwa le ndawo. Ndawo kaThixo. Cala sifunde nezwi lenkosi. Ndijonge ixesha njalo ke MC, ndifuna ukusuka kule ndawo before ndimosha. Ndicela sijongele kwiJohn chapter 2. Ndizohlala phantsi. Siyabulela kakhulu bangcwele. Mama uthakatha, siyabulela uThixo ngawe sihlobo sam. Ndisafuna ukubuyela phana ngoba ndizirelax. Siyafuna uba lapha. Siyabulela uThixo ngawe. We know that before ube lapho ubizwe kunendawo osuka kuyo, kunendawo eyenza utata ame namhlanje athi uyambulela uThixo ngenceba. Kunekona oke waba kuzo ke elinye ixesha borhalela ubeka phantsi iingcaphu, ngelinye ixesha borhalela ukubuza ukuthi Thixo mbize nyani. Kodwa ke look at God ulapha namhlanje uzothi inkosi bawo. Ukuba khona amaxesha i-calling iba nee-seasons. Ngelinye ixesha bekube ngathi uThixo akekho, bengathi uThixo zange athethe. Kuke kusuke nabantu bubathanda bebesithi mabasoba nawe, ubabone bejika uthi inkosi noba ndilahlile, kanti uThixo unawe nalapho. So ndifuna ukudlulisa la mazwi, inkosi ye-MC nomfundisi wami, ndifuna ukudlulisa la mazwi kuwe. Mhlawumbe nakwezinye iincoko zikaThixo ezikhoyo endlini okungabonakali nto, ngoba i-calling iqale kakuhle ngelinye ixesha xa ufika kwelinye izinga kube ngathi uqala phantsi kanti kwelinye izinga. Uphinde futhi xa seyiya iba nee-challenges zakhona because uNkulunkulu uzuba ekha umntu wentliziyo yakhe. When God athi ukubizile ayiyona into emnandi, because uThixo uzube exelela nje ukuthi yonke into eyenzeka empilweni yakho iba ready ukuthi ukubizile. Xa ke kubizile ke uThixo uvuyiswa ukuthi abone isimo sikaKristu siphuma out of you. Akasibizelanga ukuthi azodisplaya ngathi sizobiza abaprofethi, kodwa usibizela ukuthi uKristu vele. Sisaqhubeka nokugqibelela that assignment uKristu akayishiye kuthi ngokuthembeka. Uthi ke uPawulos xa ke bhala phaa kwincwadi yabaseKorinte bokuqala isahluko se-15 verse number 58. Ndifuna nje ukufundela wena nezinye abagcweli bakaThixo mhlawumbe abadingayo ukuweva la mazwi. I know that siyawazi before ndingena phaa kwi-main verse, 1 Corinthians. Ndifuna nje uba ndikhawuleze chapter 15 verse number 58. Ndicela ukuvele ndikhawulezise ukwenzela uba ndinganityi ixesha, but kuna something ayibhalayo phaa uthi, therefore my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Your labor is not in vain in the Lord. Kunezinto ke ezibalulekileyo ezingakwenza ube steadfast, ube immovable, ube ngumuntu ohlala ekukhuthalela emsebenzini wenkosi. Eyokuqala kukuthi you focus on Christ. Qhubeka ujonge kuye, ngoba liba khona ixesha lokuba ujonge ebantwini and then ube comfortable. Bantu bayakulimita, bantu bayakulimita. uNkulunkulu usebenza ngexesha nabantu abathile ngelo xesha, nelocation akazokubeka kuyo ngelo xesha. And when ijeli yakho inde,
Kuyavama ukuthi ijeni yakho ingakunikezi ixesha loba ube comfortable. Ungathi uzonabantu kanti usuke wanethezeka kwindawo obongamelanga unethezeke kuyo. And God will use the same people to push you to your destination. But uma ngaba uzo-entertaina abantu, uzogqibela uba nerhatya ebantwini, kanti isizini eshumayelayo ngabantu. Isizini yakho izoshumayela ngabo. When you see that abasayamkela, it means that God has prepared you for abanye abantu. So you need to go deep and focus on Christ. Ukuthi ilifu lisuka paliyaphi. Loo nto yenza ukuthi ube steadfast. Don't change i-message yakho ngenxa yokuthi ufuna ukugcina abantu. NgabakaThixo abantu, ayibaba bethu. Don't change. Don't compromise your calling ngenxa yokuthi ufuna abantu bakuthande. Stick to the call of God. Then uThixo obizileyo nongumazi wendlela uyokugcina. Then athi ke ngokuPawulos, be immovable. Xa ke thetha ngokuthi unganyakaziseki, it means that zikhona izinto ezingakunyakazisa. Baninzi ke abantu abanyakazisekayo. Ukunyakazisa kuzisa ipressure ukuthi ubone mhlawumbe abanye abantu izinto zabo ziflourisha. Ukunganyakaziseki kuthi ukuthi you go deep to God. Uyofuna kahle kahle office uThixo akakubizele kuyo, so that umkhonzo uNkulunkulu kahle. Baninzi abantu abafuna offices zabantu. For instance, when God has called you for pastoring, abantu bazokuthanda ungabahambi, bakuthanda. uNkulunkulu unikeza igrace yokuthi abantu bakuthande ungabahambi. But when you are apostolic, abantu bazoba kude nomyalezo wakho because of you have been called to equip leaders. So you need to develop a great heart. Ukwazi ukuxesha ngokuthi abantu babiziwe kodwa ingabo babo. When you are apostolic, that is a very difficult office because izokushape yona kuthi kube ngathi awubizwanga kanti uThixo ubizele ukuthi equip the leaders. Then the leaders will go and equip another leaders. So you must know your office. When you are evangelistic, don't want to be a pastor ngenxa yesizulu. Stick to the call of God. uThixo obonelelayo don't ever, because sonke sibalekela kule pastoring because of ukhona ukunakekela okuthile. Kahle kahle bokumele bonke abantu bayanakekelwa. Ipastor inakekelwa libandla, but umvangeli unabantu bakhe abamgcineleyo phaya. uThixo angavusa nabantu abangakholwa to take care of you. Stick to the office. Stick to the office. Stick to the office. Then when you are an apostle, have a heart to plant. Ngoba ungumuntu establish abantu ezwini likaThixo nakwisihlakweni sobuKristu. Sometimes akuzuba lula ngoku ukuba ubatyale, but watch the space. Abanye babo bazaya kwindawo ezithile babuye and say, tata ndiyambonga uThixo ngawe. Ungavuya kangakanani sobona umuntu ophuma ezandleni zakho elebandleni labantu abayi-500 or 5,000 abuye athi, man of God, ndibonga imfundiso zakho. So stick to the call. Then it is and always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Ingathi singathenda nabantu okuthulileyo. Kanti singathenda nabantu okuthulileyo ukuthi your labor in the Lord is not in vain. Amen. Unomnyamzana nenkomo ngelinye ixesha uzowutyala phonsi isinkwa emanzini. Kungenza ukuthi awuzovuna kwaba bantu otyale kubo, but stick to the call. Be faithful. Imvama ukuthi abounding yenza uyenzisise. Ebazalwane uThixo akawadla amandla endoda. Amen. uThixo akawadla amandla umuntu. uThixo akaxakwa sithi. Xa sithembeke kuye uThixo akavusa nomuntu ongamaziyo uThixo athi uThixo uthe mandikunikeze lelo iminyaka eyi-20 obona ingathi iwaste. uThixo uyakwazi ukuyibuyisa within a day. Akawadla amandla endoda. Sengathi singaphindela kwiikona zethu bafundisi bam sithi siyabulela uba wadla amandla endoda. Amen. Sikholelwa ngcwele.
I remember one other time ndiyoshumayela kwenye indawo. Xa ndibuya ndingenayo nemali le ye-transport, but uMongcwele andinika iziphisi. Xa ndisendleleni uNkulunkulu touched someone obeke ngekho nasenkonzweni othi uThixo uthe mandikunikeze le mali. I just needed that money for ipetrol. That is when I learned ukuthi uThixo at times akazukunikeza kule ndawo ijongileyo, uzokubhajethela. Yeah. Uyamlimitha xa unebhajethi obhajethela uthi ngubani ondinikeza 10, uthi ubhajete nge-10 somntu njengoba kuye obusobanga bufuze bajapa. Hayi, sijongana kwibhajethi silungise mfundisi wami ukuthi yes basinikeze bazisa 10, but izobhajetha ngaso jonga kuye, commit all your plans. Nayisalari yethu ayibeka nakubani. Bendifuna ukuqalisa njenganamasi, your labor in the Lord is not in vain. Ngoba singathi sihambe siqombele abantu sifuna ukuphila ixesha elide sishumayela ivangeli. Uthi uqombele abantu kuthiwa ngishume. No, it's not your own. Joke. Now 2 minutes. John chapter 2. This is for us as the church. It is for uNkulunkulu laphayana bokulomshado eKhana. eKhana naseGalili. Then it is for uNkulunkulu, the mother of Jesus was there. The mother of Jesus. Ndifuna ukutsho kuye for 2 seconds that nguMary lo wayentombi. Siyazi sonke ngoMary andithi, but there is something ekumele siqaphele ngoMary ukuthi lithi kaNkulunkulu whenever Jesus bakafundisa uMary ubezogcina namazwi enhliziyweni yakhe. Uqaphele into yokuthi izwi likaThixo liwe then xa uphuma ngaphandle ulibali. uMary will treasure the word of God. Lonke ilizwi ke lithatha libekapha enhliziyweni yakhe. Mamela ke. It is now both Jesus and his disciples were invited to the wedding. But it was a wedding. Verse number 3. And when they ran out of wine, the mother of Jesus said to him, they have no wine. Umuntu ohlala noThixo uba prophetic uba watchman apha ekhoyo akabi khona njengabanye abantu, but xa bekhona uba kwi-position bakwi-posture ajonge ukuthi yintoni lena endingayenza uJesu, ajonge ujonga yonke i-opportunity. Xa ndingayifumana le opportunity, I will make sure that Jesus will be glorified. Kusemngcwabeni noma kusemlindweni noma kusemtshadweni noma ubizubongenza, but uthi nje aseyanga mhlawumbe i-invoice kodwa diyele ukuthi banikeze one opportunity and I will make sure ubuKristu uyavela. Then uMary wayenqanelelwa ukuthi ndifuna every opportunity. Yaphela iwani ngoba uma ngabe uThixo ene-watchman ne-gatekeeper ayibekileyo nayitsheleyo nayithembileyo wenza sure singakhona isidingo. Wangasenza uThixo kodwa kunahamani sebakhona isidingo when there was a young servant ebeyisebenza enina kodwa wabona ukuthi hayi sikhona isidingo, khona indoda endiyaziyo sikancame konke. Wayabuya wathi there is a man. Use every opportunity. Then it is what Mary wathi they have no wine. If I continue, yes, verse number 4, Jesus said to her, woman, what does it concern? Have to do with me. My hour has not yet come. It came to pass. Ngabantu abayonyaka zisithi behleli comfortable kodwa banyaka zisukuthi performe ixesha lingekafiki. Ngabantu abathunqanela babo kubuveza nokumazi ngamandla akhe. Sinabantu abathula emabhasini, sinabantu abathula ema-training, sinabantu abathula xa kukhuzula abantu ema-workplaces. Kanti ixesha uthi xa bali-creator ukuthi uintroduce the man in you. Bamaziyo uNkulunkulu wabo, bamaziyo uThixo wabo, banamandla. Those who know their God, make sure that you know your God. Then set the cover. This is uNkulunkulu. What is it? My hour has not yet come. My hour has not yet come. Then my hour has not yet come.
bakhona abalapha abahleli ku-stagnation, abahleli ey'ntabeni zimile, nakuba uyatsho ukuthi my hour has not yet come. Isikhathi sami asikakafiki. Kodwa bakhona abantu abafana noMary abanezipekhi abamaziyo amabhathini okupreswa kuJesu. Then it is called, his mother said to the servants, whatever he says to you, do it. Whatever he says to you, do it. Noma intoni akathenza uke wathini Yesu uthi ixesha lam alikakafiki, but this woman wambisa an opposite message to the servants and say prepare up for the bazalwane. Amen. When you are prophetic, kuthi mandithi ukuthi Mary was prophetic, wayazi ukuthi noma ngayisho kodwa lento kayisho siyona lesenhliziyo kusilwa sibena ukuphila sibena kokuthethene ngitsho lethi yaziyo ethi sikatsho kulilizwi lakhe ukuthi I know the place that I have for you, and the place will prosper you and not to harm you. Noma ndingafika ukegula esinodokotela nozobhilisa smart, but when I know ngobamandla asikwazini. Not abantu bazongena kuma-award, abantu bephefuna ama-award ngama-pipe bathayi kuphelile, but ngithetha the Mary kind of generation elizothi izwi likaThixo lithi nokukufa besokunaka kodwa apha se-create space ukuze bamazele not yena yedwa kodwa namandla osuko ngabantu aba-unstoppable, abantu bafana noMary, abantu abanodizwe enhlizweni. They are not empty, they know time, they know how to understand time and seasons. Sesiyathandaza lithi kwaNkulunkulu ke ngoku, now there were set the 6 water pots of stone according to the manner of purification of Jews, containing 20 or 30 gallons apiece. Now bazalwane, Jesus said to them, kodwa bazalwane engasizothandaza for 2 minutes, fill the water pots with water. Fill ngathi ndingatsho into enothile, fill gcwalisa emphanda ngamanzi. What does that mean? Fill it with the word. Fill it with the word. Before uyohlala phansi, fill it. Kungenzeka ukuthi ireport ephethe apha ayisithemba, but as I'm ministering to you, fill that water pot. Hallelujah. Then this is kwaNkulunkulu laphana. And they filled kodwa bazalwane the step of faith. Ngoba faith is now. And they filled them up to the brim. And he said to them, draw some out of now and take it to the master of the feast. Now which is ngafuna ukuziveza uthi hambiseni kumnikazi wetheko. Lithi kwaNkulunkulu ke xa wehla laba mnandi eli wine. Elalisethekweni ladlula eli belikhona nje laba mnandi eli. Ladlulelia laba mnandi. Ndifuna ukuthi kuwe uyaphela unyaka ka-2025 uthi xa ujonga kwidayari yakho kwehlika inyembezi, abanye balihlekelwe zizihlobo ezi-close to their hearts, abanye bagulelwe, abanye bayifumananga into babegijimile bengena ku-2025 ethi unyaka wempumelelo, abanye bashiywe ngamalungu ebandla, abanye ku-empty, but feel be prophetic. Yamkhumbula la mama okwathi avala unyango boleka yenza a prophetic action. Noma ku-empty enkonzweni uthi baba ndiyabulela nawo kamawaka ndifuna bank account yakho mna uthi ukulile esikolo utshela umkhathi uthixo you are faithful in tithe and offering, but akuhambi kakuhle ino-finances uye uthi Lord thank you for millions. You change the message. You fill your water pot. You fill that pot with water. That is the word of God. Liphilile linamandla liyadala ongekho kube khona izwi likaThixo lidabula amalanga bomlilo ligena amathasi apho kuthiwa khona uyophuma apha. Fill it. Ligcwalise. Abanye bazojavela baye
raise the table. Uthi usabuya ngenyawo. Take a step of faith. Esendiyabona nalifu. Noba ningangesandla kodwa kunomthungo. Yabona kule Thanksgiving yakho we are feeling. Siyagcwalisa. Ewe ngobona sibona ku-end. But when we see the word of God fully abundance. Sibone le nto siyibonayo. Noba yabancane. When you are feeling, you know your position. Awusathathi nezinto abantu abazithethayo. You close your eyes. You close your ears. Uyakhumbulisa unkayise ovuka abantu wayevala umnyango akhuphe. Kunabantu okumele bakhuphe kule sizini cycle abathetha izinto ezinegative. Kunabantu okumele bakhuphe abathetha imali okufeyila. Stop. Sinawo umntana akaphezulu kahle esikoleni. Uneripoti ophethayo ngowe. Khupha isixuku. Khupha inoise, khupha abantu abangumsipho. Abathi hayi uyophila ngale treatment. If you know your God, awuthathi noba yintoni. Fill the water pot. Awuthathi. Ngoba kunabantu abazothi, are you sure? Are you sure? Kunabantu abakumele sibakhuphe. That's why sometimes i-season iyazicleansa. Kunabantu abasukayo ebomini bakho. Ngaba abantu bafamiliar to the anointing. Ongasakwazi nokuba ready because sebethatha njengomngane. They don't benefit bavele abasusa uThixo. Akusenabantu abakudingayo oyothetha into balumkele izwi kaThixo befune uyakususa kubantu abathanda abazithumela kanje. Usiyashila kasimangeke ngebegelesisebeka uyakususa kubantu that are so much used to anointing. Kubaluleka xa besika bayasuka because God is protecting you. Uyasusuka ngokuthi kuyaprotecta into yamanje ile iphetheyo. And uyahamba too much comfortable ngabantu abathetha into ezinegative. Uyazibona stagnant. Bakunikeza amacebo kodwa basebenza xa sifuna ubona uThixo onkalile umsebenzi losibizileyo. Kunabantu that we need to get rid of. Kunabantu okumele sibakhuphe. Besiyawuvala umnyango. Bese siyameza ikhuphe. When we as a guy say from a report from the prophet of God, say from a report from the prophet of God. Put your hearts into what was of a prophet, a word from God. Then let's go to the Mama Diva, the Vajay. This is over. While the prophet was on the way, but a donkey come. When I catch her, I'm going to see violence to say about Abasazio, then the donkey. I was pursuing my career, but when I'm at the take your plans. Uja kumulutu hapa na hapa inataka sana shule. Kwa nafanya sana sini. Kuna mtu zamani mwanamila bayasi. Falunya kwa nasi chale toke. Sisi kukufa ni naye. Sasa ni mtu. Kuola. Kuna majaza wa baba kwa shule. Kuola. Sasa kuna opportunity kuna isaidi kope. Ngala la mtu will end. The people who know their God. Do you know your God? We are masking Natasha again for 7 times when about 12. We have masking Natasha every summer casting in the China Board. We are Natasha, who could not miss. But so